Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, sajeroning nangiang UMKM ring Denpasar, mangda ngruruh hak kekayaan intelektual HAKI. Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, Erwin Surya Darmasena maosang, rasa éling UMKM ring Denpasar sajeroning ngruruh hak kekayaan intelektual utawi HAKI kantun kakantenang kirang. Makudang-kudang pangupaya sampun kalaksanayang Dinas Koperasi dan UKM Kota Denpasar, silih tunggilipun antuk nyokong pelaku UMKM ring Kota Denpasar, naptarang reriptan wiadin produkipun mangda legal, saha siaga ngwantu mawinan reriptanipun prasida kadaptarang ring pusat. Pangaptiné majanten mangda UMKM ring Kota Denpasar madué hak kekayaan intelektual utawi HAKI. Kawiaktianipun mangda ngamolihang HAKI nénten jagi kakeniang prabea, sakawéntenan HAKI dahat mawiguna majeng pelaku UMKM santukan kasayubin antuk undang-undang. Dan sudah kita sosialisasikan agar UKM-UKM kita, baik yang itu bergerak dalam bidang desain maupun bidang merek dan sebagainya, untuk segera mendaftarkan ke Dinas Koperasi dan UMKM, dan kita akan bantu untuk proses pengurusan izinnya. Nah, sampai saat ini memang belum begitu banyak lah dari pelaku-pelaku UKM untuk mengurus HAKI tersebut. Ya, menurut data kami, dari enam, data kami baru 38 UKM kita yang sudah memperoleh HAKI, baik itu berupa hak merek maupun desain, dan semua itu tidak bayar, gratis. Erwin nureksain sangkaning HAKI punika sué pisan tedunyané, ngawinang kirang kedah UMKM naptarang HAKI. Nanging anggannyané setata nyobiahang mangda UMKM sayan éling indik bobotnyané kawéntenan hak kekayaan intelektual. Anggara Tanah Balji.